Kuri uwo Neza, turabashimira ukuntu mukomeza kudukurikirana, mukadushigikira. Hari abagira s'abonner, hari abagira share, comment, mwese turabishima, turabibona. Imana reka ibahe umugisha. Murabona rero ahantu turi uyu munsi, turi ahantu bita mu Kamenge. Ku bantu badaherutse mu gisagara cya Bujumbura, turi mu Gasenyi. Mu Gasenyi niho turi, niho twatemberereye. Hariho ahantu ariko habera imyiteguro ikomeye, imyiteguro idasanzwe. Nicyo gituma twahagendereye kugira ngo tubaze ibyo ari byo, tubaze imyiteguro, ibyo bariko bariteguriramwo ibyo ari byo. Turi kumwe hano n'umukobwa mwiza cyane, anaberewe rwose. Reka tumwakire, tumuramutse. Urakomeye? Ego, meze neza. Akajwi murakumva kameze neza, aranaberewe. Reka tukubwire kuberewe kameze Murakoze neza. cyane. Aranaberewe. Turi kumwe, bakwitwa gute? Murakoze cyane. Banyita Mugisha Edidia. Ya, nkaba ndi umuririmbyi. Murakoze cyane. Ko muri team yitwa Compassion Harvesters Team. Murakoze cyane. Uyu rero ni Edidia muri iyi timu idasanzwe ngo iriko iradutegurira ibintu bikomakomeye. Tubasanze kuri terrain muriko murategura. Ni igiki kintu gishasha muriko murategurira kumbere abantu bazodukurikirana aho bazoba bari hose? Ni igiki gishasha muriko murabategurira? Murakoze cyane. Nkuko mubibona cyangwa se nkuko murabyumva, dushaka gushira hanze ahabona album yacu twitiriye Yesu Niwe Buzima. Ya, wumve ko Yesu ari we buzima, ari we buzima bwawe, kuko ariho nawe uriho, kuko umwe yavuze ngo si jewe nkiriho, ni Kristo muri jewe, kuko yapfuye akazuka, acaza aduha ubuzima. Bon, sinzi iyo ingene nari kuba nitwa, sinzi uko wari kuba witwa, ariko kubera urukundo rwiwe, kubera yemeye atanga ubuzima bwiwe aha ibicubahiro ciwe kugira ngo je nawe turonke ubuzima. Ya, cyo gituma twitiriye iyo album yacu, tuyita Yesu Niwe Buzima. Ya. Ahe, mbega none iyo albumu mwayitiriye Tuyita ngo Yesu Niwe Yesu Buzima. Niwe Buzima, harimwo n'indirimbo kumbure yitwa uko nyene, Yesu Niwe Buzima, Niwe Yego. Buzima. Irimwo. Kumbure kumbure gatoyi gusa tukumviriza, Niwe buzima. kumbure n'abadukurikirana bakumva yuko nyene ko Yesu nyene ari we buzima. Tukumviriza Niwe Buzima. Nyene ari we buzima. Muri we naronse Tukumviriza agakiza, Niwe Buzima. Urubanza naciriwe rukugwaho. Uyu Tukumviriza munsi ndi caremwe gisha, ivya kera vyarashize. Tukumviriza Ivya kera buzima. Yesu Niwe Buzima. Iyo albumu niyo bariko barategura kugira ngo bashire ku mugaragaro. Muriko mubitegura, muzoyishira ku mugaragaro ryari? Yesu ni mugaragaro igizwe n'iyo ndirimbo imwe canke bimeze gute? Yesu ni Iyo ndirimbo Bon, imwe si canke album igizwe n'iyo ndirimbo yonyene Bimeze gusa, gute? yo niko ariyo titre ya album. Tuzobishira ahabona le 28 z'ukumunani ya uyu Bimeze mwaka gute? nyene, isaha 9 aho bita ku Bashinwa, uyu mwaka mu Kigobe nyene, isaha 9. Isaha 9 ku Bashinwa mu Kigobe, itariki 28, isaha izoba muzishize ku mugaragaro. Atari n'ibanga ku bantu bazodukurikirana bariko bararaba kumbure kino kiganiro, ni zingahe? Hari izindi nka zibiri canke zitatu tubwire? Ni nyinshi rero bo. Ze ku mugaragaro. N'aga surprise, bazoza bo bakabone. Udashobora kubabwira, tobabwira ati Ze ku ni imwe, mugaragaro. bashobora gucacika intege ati ah ni imwe, ariko bazoza bavyibonere. Tobabwira ati Aha ni iki kumbure bubwira abantu bose bariko baradukurikirana mu buryo bwo kubatumirira? Bazoza bavyibonere. Ni mwebwe mwenyene muzoba muhari canke muzoba mwatumiye abandi baririmbyi? Bimeze gute? Bon, ni twebwe Bariko twenyene kuko baradukurikirana, hazoba tumiye hari abandi baririmbyi. groupe de louange, ariko nta bantu twatumiye kuko ni album yacu dushaka gukora mwidegemvyo ko nta makorali twatumiye, na ya twatumiye abantu tu. Kumbure rero reka tubatumirire n'abandi kumbure bazoze muri iyo concert idasanzwe muzoba mushira hanze ku mugaragaro izo ndirimbo zanyu. Wobabwira iki? Bokwitega iki muri ico gikorwa? Mw'ico gikorwa ca mbere bazoze bugura umutima wabo, apana ko umenga baje muri spectacle canke baje kuraba ati ah turabe rero. No nivyo birabaho, bakaza kumva ibintu twakoze, ati muziki ni amajwi kwa, ariko baze bugura umutima wabo, bumva ko hari ico baje kwakira ya. Aha. Reka dushimire Edidia, merci beaucoup ku mwanya muduhaye. Turizera ko ibintu bizaba ari shosho gusa. Reka rero tuvyitege. Yego cyane, muvyitege, hamwe na Kristo dutuma biba. Amen. Yes, nk'uko twabibabwiye, twatembereye uno munsi mu Gasenyi, ahantu ariko haraba imyiteguro idasanzwe y'umugwi ukomeye uriko urategura gushira hanze albumu yawe itariki 28. Turiko turagendagenda tubaza kumbure abantu aba n'aba ukuntu bariko baravyitegurira. Iyo turi kumwe ni Christian, umuririmbyi Christian. Iyo turi kumwe ni Christian. Sawa, turashima Imana. Tubasanze kuri terrain, muriko muritegurira igikorane kidasanzwe, concert yo gushira hanze ku mugaragaro indirimbo zanyu. Mbega muriko muvyitegurira gute? Murakoze cyane kutubaza ico kibazo, kandi tubashimire ko mwatwitayeho mukaza kuraba ivyo turiko turategura, ko ni ibintu bidasanzwe. Imyiteguro yacu, sinzi ko muvyumva umuziki indani, turiko turashira ku rutonde indirimbo tuzoririmba, twongera tuzitegura neza, tuzishiramo umuziki ukwiye utandukanye n'umuziki wose mwahora mwumva hariya nino. Mbega none ko kumbure tubona hirya no hino hariya turabona abatayeri, ziriya mpuzu bariko barashona ni gwanyu? Ya, murakoze cyane. Ego, nakubwiye pasi, nakubwiye yuko ari ibintu bidasanzwe. Si ibi vyonyene, ego hari abatayeri bariko barashona impuzu, hariho n'ibindi bikorwa vyinshi biriko birakorwa mutarabona ngaha, bisigura yuko ujya munsi bizoba ari ibintu bikomeye cyane. Nigiki kumbure wobwira abantu abadukurikirana? Nigiki wobabwira kuri urya munsi? Yes, bakunzi ba gospel indundi, bakunzi b'umuziki indundi, bakunzi b'ijambo ry'Imana, nagomba ndabatumire itariki 28 z'uku kwezi nyene ku Bashinwa, aho umugwi Compassion Harvesters Team uzoba wateguriye concert idasanzwe yo gushira ku mugaragaro indirimbo zacu, kandi zoba ari indirimbo zuzuye amavuta, indirimbo nziza zifasha guhimbaza no gutazira Imana. Murakoze. Ubu naho tugiriwe amahirwe yo kwakira umurongozi w'uno mugwi kugira ngo kumbure atubwire bikeyi mu byo bariko barategura, kuko ni byinshi cyane. Uriko wahashitse usanga ibintu imyiteguro ari myinshi cyane. Turakuramukije, kiongozi. Nanjye ndabaramukije cyane. Mumeze neza, Pacifique? Turaho, turashima. Twabagendeye, twasanze kuri terrain muriko muragira imyiteguro idasanzwe. Umuntu ashobora kwibaza iyo ariyo, mugabo twamaze kuvyumva ko muriko murashira hanze album idasanzwe. Mbega iyo album ni indirimbo zingahe, canke n'akabanga k'abakunzi? Bo sakabanga, dufise urutonde rw'indirimbo indwi tuzoba twasohoye kuri uwo munsi, yego. Kuri uwo munsi, kumbure umunsi uteguye gute, byifashe gute? Abakunzi banyu abazoza mubabwira iki? Bimeze gute? Bo nk'abakunzi bacu, nuko ubwa mbere ntibaduheruka, nuko bwa mbere tubaza iyo turi. Abakunzi bacu, twariko turabategurira ibintu byiza. Rero kuri uwo munsi, itariki 28, umugwi Compassion Harvesters Team umaze imyaka myinshi uri kubategurira ibintu bidasanzwe. Rero bizoba ari ibintu byiza, indirimbo nshasha. Murazi ko muri kino gihe turi mu iyerekwa ryo kuririmba indirimbo z'iwacu, turi mu iyerekwa ryo kuririmba indirimbo z'abandi. Natwe bw'Abarundi turashoboye. Rero nk'umugwi Compassion Harvesters Team, iryo yerekwa twarironse hakiri kare, turi mu ba mbere batanguye gusohora izo ndirimbo zabo. Rero turabaha ikaze nk'uko abagenzi banje babivuze, ni mu Kigobe aho bita ku Bashinwa, itariki 28 kuva isaha 9. Mbega none kumbure kuba ariko baradukurikirana, indirimbo zaramaze kuja hanze mu mavideo, umuntu yokwibangikanya n'udufaranga kumbure two kugura aga CD canke flash, bimeze gute? Oya, twebwe icyo tuzokora ni bimwe bita enregistrement live, ni ukuvuga indirimbo tuzozisohora kuri uwo munsi nyene. Tuzoba turiko turaregistra, abo mu ma studio bariko baritegura, no ngaha wababonye ko bari mu ma répétition yacu. Tuzobikorera sur terrain, ni ukuvuga ukeneye kuca atunga izo ndirimbo zacu, inyuma y'indwi 2 gusa zizoba zisohotse, arashobora kuzoca yiyandikisha kugira ngo tuzoshobore kuzimuronsa, tumubwire n'ibisabwa kugira ngo zishobore kubonekana. Ni ku Bashinwa, itariki 28, isaha 9 z'umuhingamo. Kandi si bimwe by'Abarundi, ni saa 9 z'umuhingamo, twebwe dukorera ku masaha. Ubu naho turi kumwe n'umumizishe, nawe nyene ari mu myiteguro ya kino gikorwa. Reka tumuramutse. Muri aho, murakomeye? Turaho, turashimira Imana kabisa. Nawe uri umwe mu bariko barategura kino gikorwa, ubona biriko bigenda gute? Asha, no kuri tugomba tubabwire ko ibikorwa ari byiza cyane gose, site tuzobona harageze kugira ngo tubishire ku mugaragaro. Biriko bigenda neza cyane gose. Mu muziki ni sawa? Mu muziki ni sawa cyane gose, umuziki mwiza utuje, utarimo akajagari kenshi. Umutama arashobora kuryoherwa, umusore akaryoherwa, umwana muto akaryoherwa, yego. Reka rero tubashimire, turizera ko ibintu bizoba bimeze neza. Gira Umwana muto kumbure ico akaryoherwa. ubwiye abakunzi Umwana muto akaryoherwa. bazoza canke abariko baradukurikirana. Umwana muto akaryoherwa. Hama n'ukuri nagomba first of all, cyangwa bwa mbere ntumire abantu bose badukurikirana hano cyane cyane Bujumbura, mu micungararo yaho. Nukuri uwo munsi wa w'itariki 28 badukurikirana, ntibazowusibe, kuko bazoba bahonze ibintu binini cyane gose. Hariho ubuzima butemba, hariho donc mu ndirimbo, mu muziki, nukuri ibintu bizoba ari byiza cyane. Nk'ikivuga kivuga ati Yesu niwe buzima. Ndazi n'ubu afise imitwaro adoze yiteguye kuruhuka, adoze yiteguye gukorwa ku mutima no guhinduka ubuzima no guhindurirwa izina biciye muri kino gikorwa Imana ikadushoboza gukora, yego. Reka tubashimire. Murakoze cyane. Yes.